Sslam n Lmasiḥ fell-awen, ay atmaten, a tisetmatin i ɣ-d-ittwalayen gar yiḍelli d wass-a. Niweḍ-d ass-agi di tedwilt taneggarut ɣef wayen akk i d-neḥka yakan. Meɛna nessaram d ayen akk ken-iɛeǧben akka neɣ i ken-iɛeǧben, d ay d-isfaydin daɣen-nni di tudert-nwen. Ula d nekkni yerṣa liman-nneɣ di Lmasiḥ, yiwen ur izmir ad t-iqleɛ akken ur t-iqleɛ ara deg waṭas n wulawen, xas akken i s-ihwa tmezdayt neɣ d-teṭṭes neɣ tɣab, lameɛna liman iqqim, axaṭer d Lmasiḥ i t-isbedden, mačči d wayeḍnin. Tikkelt nniḍen a gma Lyas, ad k-iniɣ mreḥba. Aslaman-ik, d acu i tzemreḍ ad sen-tiniḍ akka i tedwilt-agi taneggarut i watmaten d Bɣiɣ ad sen-iniɣ i wigad akka i ɣ-d-yettwalin, tanemmirt-nwen imi i ɣ-d-tebɛem neɣ i ɣ-d-tḍefrem si tazwara alamma d taggara n umecwar-agi neɣ umaṭṭaf-agi-nneɣ. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli s lferḥ ameqqran i wen-d-wwiɣ akk iḥricen-agi imeqqranen ɣef wayen ɛnan amezruy n tmezdayt n imasiḥiyen di Tefriqt Ugafa. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ daɣen-nni agerruj-nneɣ d win meqqren, nekkni s Imaziɣen n wakal, n wagrakal s umata. Ilaq ara nettu tansa d-nekka. Ilaq ara ad ken-iɣur yiwen neɣ yiwet ad wen-tini kunwi ur tuklalem ara neɣ ur tessinem ara. Nniɣ bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ belli uɣalet ar laṣel-nwen, nadit ad tafem. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ daɣen-nni, ttawil-agi akk les photos ad wen-d-neǧǧ akka di tedwilt-agi taneggarut. Ssarameɣ d tigad ad ken-yawin ad tnadim f imekwan-agi i d-ibanen akka daki, anda d-zgan, ama di Tbessa, neɣ di Timgad, neɣ di Galma, neɣ di Tipaza, neɣ di Cercal, neɣ di Tegzirt, neɣ ma nruḥ ar Volubilis, neɣ di Tinjis, neɣ di Karṭaj, ama d Siran, di temdint neɣ meqqar n Qerwan n tmurt n Libya. Ad nẓer belli si Semɛun n Qerwan i yeṭṭfen amidag n Lmasiḥ, alma d nekkni, neɣ d imasiḥiyen n Tefriqt Ugafa, ass-agi i irefden amidag n Lmasiḥ, d yiwen ubrid i ɣ-d-inǧer Lmasiḥ ar tura, si 20 lqern aya. Amin. Tanemmirt a gma Lyas. Ikun akka i k-steqsiɣ kan, amek i tettili tmezdayt n wass-a? Ma tecfiḍ, ma tzemreḍ kan ad ɣ-d-teḥkuḍ akkaki si 80 ar da, amek i d, yeɛni, d-uflal, amek i d-uɣal, u amek i tettnerni, d acu iɛewwiqen i d-temmuger akkagi tmezdayt n wass-agi ɣef ubrid-is, u d acu-tt lewṣaya-k daɣenni i keččini i watmaten d teysetmatin, neɣ i tmezdayin, neɣ i iqerra n tmezgida n tura, d acu-tt lewṣaya-k, ɛla ḥsab leqraya-k i d-nwala, ɛla ḥsab umezruy-ak i d-nesɛedda yakan? Nekk acu i d-iɛeǧben deg wayagi akk d-neɣra, d lextyar. Ma tnadiḍ f lḥaǧa. Ufiɣ belli d ṣṣeḥ lexbar lxir yewweḍ-aneɣ-d s akal-nneɣ, lumeɛna d nekkni i t-iqeblen. Ma yekker-d yiwen ad ɣ-t-id-yefk bessif, ur t-neqbil ara. Asmi d-wwin listiqlal n tmura-nneɣ, gar-asen tamurt n Lezzayer, ad d-naf imar-nni i bdan Izzayriyen ttnadin f wawal n Sidi Ṛebbi, di asmi mmuten imezwura-nni d-yacen di lqern wis 18, u lqern wis 20, ad d-naf belli kkren-d wiyaḍ. Ad d-naf belli tiẓalliyin-nsen i wakken ad d-ufraren wiyaḍ gar-aneɣ, wwḍet ɣer Sidi Ṛebbi. Ad d-naf Sidi Ṛebbi yefka-d akka imezwura-nneɣ di Lezzayer Tamaneɣt, kemmlen leqdic, ama deg wayen yeɛnan les missions-nni yellan di Diduc neɣ Riḍa Ḥuḥu, deg yidis-nni n Lezzayer Tamaneɣt, neɣ di Tizi Wezzu, umi qqaren la mission Roland, tkemmel leqdic-ines, neɣ ad naf tamezgida i yettucadden, neɣ tamezgida Iwaḍiyen i icudden ar tmezgida Larebɛa n At Yiraten tkemmel leqdic-ines deg Iwaḍiyen, méthodiste. D tin i d-nufa daɣen nekkni asmi akken kan numen ar din i nleḥḥu qbel ad yili tukk tmezday-agi. Ad d-naf lǧiha-yin Lmerruk, liḥala-nsen n tsertit ur ten-teǧǧi ara ad d-ffɣen akken i d-neffeɣ nekkni, liman-nsen jemɛen-t deg yexxamen-nsen. Di Tunes kif kif, d ayagi i sen-iḍran. Akka tura, deg ussan-agi ineggura, sɛan akka timezdayin-nsen, am Boulevard Charles de Gaulle, anda Itunsiyen ttnejmaɛen daɣen dinna. Ad naf nekkni gar Imaziɣen n Tefriqt Ugafa, ad nwali belli Imaziɣen n Numidya, anda nella nekkni, ufraren-d akter deg wayen yeɛnan tamasiḥit-agi. Ur ẓriɣ ara d nekkni gar-asen d Iqbayliyen. ma nehder-d ɣef Icawiyen neɣ Imẓabiyen neɣ Itergiyen, ad naf d nekkni s Leqbayel i d-yekkren akter deg-sen. Ki qqaren yiwen ad k-yif wayeḍ ad tifeḍ, akka d ddunit. Ad naf nekkni lexbar n lxir akka yewweḍ-d s ttawil akka n ṛṛadyu di les années-nni 70, 80, anda la radio teṭṭef amkan-is ɣur-neɣ. Yewweḍ-d wawal anda asaru-nni n Sidna Ɛisa, n zzman n Sidna Ɛisa, yexdem. Ttawil-agi la technologie tɛawen aṭas, yeɛni. Tɛawen aṭas, yexdem axeṣṣar lfilm-nni, mačči d axeṣṣar i yexdem, yexdem ayen yelhan, yefka-d tudert. Yexdem axeṣṣar, ma d-tiniḍ yexdem axeṣṣar, meɛna-s yewwi-yaɣ-d, d awal kan. Yewwi-yaɣ-d lferḥ, yeɛǧeb-d i waṭas n medden. Aladɣa d yiwen usaru yettwaketben s tfinaɣ deg yidis-nni, ma twaliḍ akkenni. Ugaden i t-id-ileɛben neɣ i d-yestreǧmen daɣenni asaru-nni, fkan-as ṛṛuḥ yelhan, yeɛǧeb-d akk i medden. Melmi kan l'année neɣ acu aseggas lweqt-nni? 82, 83, 82, 83. Yettwaxdem dagi di tmurt n Fransa. Yeɛni d lfilm i xedmen Imarikaniyen n zzman n Sidna Ɛisa. Meɛna yettwaṭerjem s lluɣat, s tutlayin akk n ddunit merra, presque, yeɛni. Yewweḍ-d ula s tcawit, s temẓabit, s teqbaylit-nneɣ, s waṭas, d ayagi i ɣ-d-ijebden nekkni yellan d iqbayliyen, s taɛrabt daɣen n ddarija, ddarija imarukiyen. Voilà, u ad yettkemmil, axaṭer tura daɣen akka d-nniḍ akka mi d-nehder ɣef wayagi, nehder daɣen ɣef ttawil-agi n tilivizyu, aṭas n les chaînes, aṭas akka n tilivizyu i d-yessufɣen, ad ttbecciren awal n Lmasiḥ, ttbecciren lexbar-agi n lxir. Gar-asent la CNA, meqqren la chaîne nord-africaine, 7-7, Lḥayat, Lfadi, aṭas, Lkarma, kima tikad akka ad nwali kan Waɛraben akkin neɣ n lǧiha akkin, meḥsub tutlayt akkin tfehmem. Ad naf nekkni tiliẓri-agi. Mazal ad d-nulfunt tejdidin. Ad d-nulfunt tejdidin. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ wigad akka i ɣ-d-yettwalin belli tella daɣen ṛṛadyu n teqbaylit, umi qqaren web radio, yettusemman Tidet, Tidet yiwet kan, i wakken ad tt-id-ṭṭfen akk s ttawil n l'internet neɣ di tilifun. Lmeɛna-s, nekkni, xas akka tiwwura n lqaɛa bɣan ad t-ɣelqen fell-aneɣ, i nekkni yellan d imasiḥiyen, wigad yellan di tsertit bɣan ur ɣ-ttaǧǧan ara ad nruḥ ɣer tmezdayin. Balak d wagi d iswi-nsen, akken i ttxemmen di zzman aqdim Iwandaliyen neɣ Ibizantiyen neɣ inselmen. Nekkni ad s-nini tiwwura igenwan llint. Amin. S kra n win, s kra n tin yettnadin ad yefhem, bɣiɣ ad s-iniɣ awal n Sidi Ṛebbi yewweḍ-d ɣur-neɣ, ulac wa t-iḥebsen. Amin. Bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ciṭuḥ, mazal aqehher akka d-tenniḍ akka, xaṭer tamurt, ama d tamurt n Lezzayer, timura-agi ssufɣent-d isaḍufen daɣen, leqwanen, i wakken ad xedmen à peu près la même chose, neɣ akken xedmen imezwura, ad ḥebsen taflest-agi tamasiḥit, ad qehren, nwala-t-id di tneggura-agi kan. Lameɛna keččini ma tzemreḍ ad d-tefkeḍ. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ayagi mačči d lḥaǧa, mačči d amaynut, nɛedda-d fell-as, ɛeddan-d fell-as lejdud-nneɣ. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli yiwen ur yezmir ad iḥbes leqdic n Sidi Ṛebbi di lqaɛa. Ma d ay yella Ṛebbi yebɣa ad yexdem lḥaǧa-nni, ma yelli-d tiwwura n Ṛebbi, yiwen ur yezmir ad t-iɣleq. Ma iɣleq-it Ṛebbi, yiwen ur yezmir ad t-tili. Acu d-yewwin nekkni ad t-nexdem si lǧiha-nneɣ? Bɣiɣ kan ad d-fkeɣ waki d iswi-inu neɣ d asirem-inu. Bɣiɣ ad d-iniɣ i yakk Imaziɣen akka i Tefriqt Ugafa yellan di Lmasiḥ, ur ttaǧǧat ara tutlayt-nwen, hedṛet neɣ slemdet awal n Sidi Ṛebbi s tutlayt-nwen, i wakken ad tfehmet tiyemmatin-nwen, lejdud-nwen, imɣaren-nwen, i wakken ad tilim kunwi d kunwi. Lmasiḥ yusa-d daɣen ɣur-wen akken Semɛun Lqirwan yefhem d acu i d Lmasiḥ, nekkni ilaq ad t-nefhem s tutlayt-nneɣ. Bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen, nadit ad tfehmem s telqay awal n Sidi Ṛebbi. Ɣret, nekkni ɛla kulli ḥal, ama d gma Rezqi, ama d nekk, ama d tarbaɛt ixeddmen yid-neɣ, d wigad akk iqeddcen, nestufa, newjed i wakken ad wen-d-nefk afud iǧehden, ama d ayen ɛnan la doctrine neɣ amezruy n tmezdayt. Lumeɛna iswi-nneɣ i wakken-nni liman-nneɣ ad yili ireṣṣa, ad nruḥ ar zdat. Lmasiḥ yusa-d ɣur-neɣ, akken i d-yusa yakk ar wiyaḍ i t-iqeblen, i wakken-nni ur nɣelli ara i tikkelt tis snat deg wayen i ɣ-iḍran daɣen-nni, xaṭer mačči newweḍ-d akka ad nettu ansi d-nekka, Meɛna ad nili d nekkni ad nufrir gar leǧnas akka, s wayen neqbel di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tanemmirt-ik a Lyas. Ayen yessefraḥen daɣen di tudert tamasiḥit, d akken xas akken i s-ihwa ad d-nini ɣef umezruy-nneɣ d Imaziɣen, neɣ d Aɛraben, d Iṛumyen, lameɛna di Lmasiḥ d yiwen i nella, d atmaten, xaṭer nufa-d yiwen Ṛebbi d-ixelqen igenwan d lqaɛa, yuɣal d yiwen ubabat, d baba-tneɣ ameqqran, d win i ɣ-d-ifkan akka tayri-ines, ifka-yaneɣ-d akkagi meḥsub ayen akk, agerruj-agi-ines n tudert, i wakken ad nuɣal akk d atmaten, axaṭer daɣen même tadwilt-agi-nneɣ, neɣ tidwilin-agi iɛeddan, akken s-ihwa yili ɣer tilivizyu-agi, mačči d lḥaǧa i d-nesnulfa nekkni i d-nexdem, lameɛna akken qqaren wa s wa, kul yiwen yefka-d afus, dɣa degmi bɣiɣ kan ad ssiwḍeɣ azul-iw, ad iniɣ tanemmirt i wid yellan deffir tmacinin i ɣ-d-iɛawnen, i d-iswejden akka ayen akka kan nettwali, xaṭer ur yettwaxdam ara, ur d-iɣli ara kan seg yigenni, lameɛna llan irgazen i ɣ-iḥemmlen, i iḥemmlen Sidi Ṛebbi, bɣan ad qedcen ɣef Sidi Ṛebbi, ama daɣen bɣan ad ɣ-ɛawnen nekkni i wakken ad neflali, ad nerfed iqerray-nneɣ, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen tameqqrant mliḥ mliḥ, Ṛebbi ad ken-ibarek, ad wen-d-yerr lxir-nwen, ad ibarek Ṛebbi daɣen tewkad i ken-id-ifkan daɣen afus n lemɛawna, ama d idrimen-nsen, ama i wakken tidwilin-agi ad ilint, tidwilin nniḍnin, tilivizyuwat, ṛṛadyuwat nniḍen ad ilint. Nekkini daɣen ad wen-d-iniɣ, aytmaten, tiyessetmatin, ṭṭfet alamma d taggara, axaṭer Lmasiḥ iqqar-ak, amarezg n win iṭṭfen alamma d taggara. Axaṭer ma d-iḥḍer ad neṭṭef alamma d taggara, Sidi Ṛebbi, ma naweḍ ɣer tudert n lebda, ad d-ildi daɣen ifassen-is i wakken ad isteṛḥeb yis-neɣ, ad k-yini, kecmet, ruḥet-d ar ɣur-i, a wid yeṭṭfen alamma d taggara, neɣ réjouissez-vous, neɣ ili-ken di lferḥ, ili-ken di lferḥ, xaṭer teqqimem teṭṭfem. Ma tzemreḍ kan akka kra imeslayen, ur d-qqiment ara aṭas n ddqayeq, qqiment-aneɣ 3 ddqayeq. D ṣṣeḥ, nekkini ferḥeɣ aṭas imi leqdic-akini neɣ amezruy-aki ukli, asmi ddmeɣ ad t-xedmeɣ, waḥed 12 n sna ar deffir, asmi ɣriɣ awal n Sidi Ṛebbi, nniɣ-as, ilaq nekkini yellan d aqbayli ad nadiɣ ɣef laṣel-iw, ilmi ilaq ad nadiɣ, ad xedmeɣ un travail de recherche di leqraya-inu. Ddmeɣ xedmeɣ-t, ferḥeɣ axaṭer ẓriɣ ad d-yawi lfayda tameqqrant i wigad akk ad s-islen. Xedmeɣ-t akka si des conférences. Ass-agi sseɣreɣ-t di Lezzayer i imasiḥiyen di tmezdayin. Ma llant tmezdayin nniḍen umi yebɣa neɣ bɣant ad t-sseɣreɣ daɣen ad d-aseɣ. Acu bɣiɣ kan ad d-iniɣ, ass-agi ferḥeɣ imi iɛedda-d s ttawil n tiliẓri. Ssarameɣ d ayen akk asen-d-iɛeǧben, d ayen i sen-d-iɛeǧben, d ayen ara ten-iɛawnen ad ruḥen akk s imekwan-agi d-nebder, ad ruḥen akk ar twaculin-agi-ni ɣef wagi d-neḥka. Surtout, surtout ad ruḥen ad ɣren awal n Sidi Ṛebbi di Lmasiḥ. Amin. Ass-agi daɣen tettunefk-aɣ tegnit neɣ nesla aṭas iqeddacen n Sidi Ṛebbi i yellan, ama dɣa di tmurt-agi n Leqbayel s waṭas, yeɛni yeqwa, lameɛna llan daɣen di tmurt n Lmerruk, di tmurt n Tunes, di tmurt n Libya, ma neqqim kan akka gar Imaziɣen akken n Tefriqt Ugafa. Aṭas icennayen i icennun ɣef Lmasiḥ daɣen, i yessawḍen tiɣri-agi n Lmasiḥ s ttawil-agi n tẓuri daɣen, ya d ayen ur nezmir ara ad t-nenker. Aṭas, yeɛni zemren watmaten, wikad yeẓran ẓran, wikad ur yeẓrin ara ẓran, zemren ad d-awin akkaki ayen leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi aki à travers n ccnawi, neɣ tiktubin yettwaṭerǧmen, axaṭer tura nesɛa lɛahd aqdim, lɛahd ajdid yettwaṭerǧem s teqbaylit-nneɣ, xas s tmeɛmrit, yeɛni s tlatinit, lameɛna d ayen i nezmer ad nefhem, ad zemren ad fehmen waṭas wid yeɣrin ara neɣ wid imeqqren di leɛmer. Lameɛna Sidi Ṛebbi daɣen, akken d-nenna akka, d awelleh i d-iwelleh tamuɣli-s ar ɣur-neɣ, ifda-yaneɣ-d si lexṣaṣ-nneɣ, si lqella n tmussni-nneɣ, u mazal. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ yiwet n lḥaǧa teɛǧeb-iyi-d mliḥ. Walaɣ-tt di tmurt-nneɣ, ladɣa nekkni, nniɣ-ak, s Imaziɣen nufrar-d akka gar leɛruc nniḍen. Ad naf belli llan gar-aneɣ des missionnaires, kkren-d. Zik, d wiyaḍ i d-yettasen akkin i lebḥer, ad ɣ-d-awin awal n Sidi Ṛebbi. Xaṭer nekkni ur nesɛi ara, neɣ on était pauvres, d imeɣban deg wawal-agi ur t-nefhim ara. Tura ma akka i t-nefhem nekkni, aṭas i iruḥen si Tizi Uzzu, aṭas i iruḥen si Bgayet, si Lezzayer tamaneɣt, ar temnaḍin akkin nniḍen, am Ɛennaba, am Beskra, am Wehran, ruḥen, wwin tilawin-nsen, wwin arraw-nsen, qqimen dinna ɣef laǧal n wawal n Sidi Ṛebbi, i wakken ad yendeḥ daɣen deg imekwan-nni. Wiki, c'est un degré de maturité. Lmeɛna-s wiki, tamezdayt tewweḍ teẓra belli la mission ilaq ad tettber arma d taggara. Tanemmirt-ik a gma Lyas, nekkini daɣen ad rreɣ tajmilt i yiqeddacen akk yergazen d-ikkren, d-ifkan akka daɣen afus di tmurt akka n Leqbayel, tmura akken nniḍen akka, akk i d-tenniḍ akka. ur nezmir ara ad nettu lxir-nsen, axaṭer yis-sen i d-niweḍ daɣen ar daki. D tin i mu qqaren wa yeqqar i wa, akka, wa yeqqar i wa, wa yettaǧǧa-tt-id i wa, d le flambeau, ad ten-nettmuddu akkaki. Kuni daɣen ad neḍleb i wakken Sidi Ṛebbi ad ɣ-d-ifk tazmert, ad ɣ-d-ifk leḥmala-ines, i wakken ad nessiweḍ lexbar-agi n lxir ar wid i ɣ-d-izzin, axaṭer d waki i d lameṛ n Yasuɛ Lmasiḥ di taggara-s uqbel ad yali s igenni, yenna-yasen i iqeddacen-is: "Ruḥet beccret awal-iw anda i leǧnas merra, sɣret-ten, sfehmet-ten, ɣeḍset-ten s yisem n Sidi Ṛebbi, d Mmi-s akked Ṛṛuḥ Iqedsen." Di leɛḍil ad nemlil ahat deg ahil nniḍen, neɣ meḥsub di lewqat nniḍen, di teswiɛin nniḍen. Aytmaten, a tiyessetmatin, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen d tameqqrant mliḥ mliḥ imi d-teqqimem yid-neɣ, tḍefrem-d. Ur tettut ara, arut-aneɣ-d neɣ siwlet-aneɣ-d ar tedwilin-agi, ma yella kra i txuṣṣem, ma yella kra i tebɣam ad ken-nwelleh, neɣ muqlet, ɣret ama di l'internet, di tilivizyu, i wakken tamusni-nwen ad tennerni, ad tiǧhid, ad tissinem amezruy n tmezdayt, ad tissinem daɣen taflest n Lmasiḥ akken i tt-yebɣa, akken i tt-yebɣa ad tt-ireṣṣu deg-neɣ. Ad wen-d-iniɣ qqimet di lehna, ar tufat.